Even drave, doe mar. Lit mar even sjen hoe moai je drave kin. En galop! Wy hienen altyd twa hynders, mar toen hiene we, hawwe we ien ferkocht. En uh, toen hiene we Richtsje allinnich noch. En nou, uh, ús heit is overleden, helaas, yn augustus. En nou heb ik in hynder fan ús heit krigen. En dat fyn ik wol hiel bysûnder. Dêr bin ik hiel wiis mei. Syn sus hienen wy, dy hienen we sels fokt. En uh, nou hawwe we, ja, sy is dan wat âlder, mar uh, it klikt ek hiel goed. It binne twa suskes, dus... Uh, wat leuk dat se no by elkoar ja, ja, dat, is, dat giet ek hiel goed. Mar ien hynder is ek niks, hè. Twa hynders is leuk, ien hynder is... Nou, dan hawwe se wat steun oan elkoar en wat geselskap. Dus dat is ek wol hiel moai. Mar dyn heit wie, hie altyd al hynders? Ja, ús heit hat jierren mei hynders fokt. Of it Fryske? Ja, Fryske hynders. En, uh, nou ja, en uh, hy wie al in skoftke siik, dus hy, uh, hy hat sa hy hat tot syn dea syn hynders ek hân, sis mar, wat er noch hie. En uh, nou, uh, ja, ús mem, uh, dy fûn it ek hiel moai dat ús heit sei, uh, hy hie noch trije en alle trije hynders binne nei myn sus, nei my en myn twa suskes gien. Dus alle trije in hynder fan je heit? Ja, we hawwe allegear in hynder fan ús heit en dat is hiel bysûnder. Ja. Richtje en Berber. En no sjoch ik it ferskil net. Nee, nou, uh, de iene is uh, 16 jier en de oare is 11 jier. Mar ja, se ha no de dekken uh, om, dus dan sjochst net alles. Hast no ek murken dat Berber dyn heit mist? Ja, we prate wolris. Ja? Ik tink it wol, want hy wie, hy wie in hiel erch. Hy is der geboren en hat der dus wol 16 jier wenne. En dus wie ús heit syn, syn, echt syn, syn, syn paradepaardje in bytsje. Dus ja, ja, hynders binne wol gefoelich. Ja, ja. Mar ik pas goed om, dus ik, ik hoop dat, ja, hy moat him noait ferjitte, mar dat er hjir gewoan straks, ja, dat er sich hjir thús fielt. Want ja, ik kwam hjir yn it hok en we hawwe kealtsjes, ik by de boksen, by de hynderboksen. Wat is dit hjir? Dat swart-wite spul, weet je wol? Dus dat is er helemaal net wend. Nee, nee. Dus dat is wol hiel bysûnder. Mar dat, dat komt aardich goed no. Ja. Do seidest fan, uh, ik praat wolris mei? Ja, hynders dy, ja, dat tink ik dan. Dy tinke dat, dat se dy snappe, mar dat, dat wit ik natuerlik net. Mar ja, ik ha wol it gefoel, ik ha wol in bytsje, ja, ja, it gefoel, dat gefoel ha je. Mar ik wit net oft dat hielendal wier is, hear, mar uh, ja. Ja, dan sjochst se sa oan en dan, ja, nee, ik, ik ha dat gefoel soms wolris, ja. Ja, in hynder, je merke wol oft in hynder uh, ûnwennich is of net. En dat wiene er echt seker de earste 2 wiken. Ja. Hiel folle rinne yn 'e boks, allegear rûntsjes rinne. En dat wurdt no al minder. Ja. Dus dat is al in goed teken. Prachtich. Ja, no. Geniet fan se. Ja, dat dogge we. Dat dogge we seker. Kom mar. Ja. Ga door.